救命胴衣は座席下または横にあります。 Your life vest is located under or beside your seat. 頭からかぶり留め具をかけしっかりと締めます。 Put the life vest over your head, fasten the buckle, and tighten the strap. 非常口で引き手を引いて膨らませます。 Hold the tab to inflate the life vest when exiting the aircraft. 膨らみが足りないときはチューブから息を吹き込みます。 If necessary, blow into the tube to inflate the life vest. 前と後ろの非常口を確かめてください。 Check the location of the emergency exits in front of and behind you. 脱出時に荷物は持たないでください。 Leave your baggage when you evacuate. 荷物を持つと通路を塞ぎます。 Carrying baggage will block the aisle. 荷物やハイヒールでスライドが破れ使えなくなる恐れがあります。 Baggage and high-heeled shoes may damage the slide. 脱出時の正しい姿勢です。両手を伸ばして前傾を意識し必ず着地点を見て滑ります。 When sliding down, stretch forward your arms, incline your body forward, and look at the landing point. スライド下での援助をお願いします。 We will ask you to assist other passengers after sliding down. すぐに飛行機から離れます。 Move quickly away from the aircraft. 安全のしおりもご覧ください。 Please review the safety instructions leaflet. どうぞごゆっくりお過ごしください。 We wish you a pleasant flight.
クが出てきた際はご自身のマスクを外し、酸素マスクを直接鼻と口に当ててください。セルグループでは機内の抗菌コーティング、並びに客室内の消毒を実施しております。皆様に安心してお過ごしいただくため、マスクの着用をお願いいたします。また会話はなるべくお控えください。感染拡大防止の観点から現在クラス J 普通席におきまして毛布、枕のサービスを一時中止しております。皆様のご理解をお願いいたします。